Na stenu a dívaj sa, až zo stredu krátkej steny pôjdeš, dobre? Skrát si oťaž. A dívaj sa, kam ideš. A už. Tak, a už. A už na druhú. A otoč sa na konci, také väčšie kolečko. Ešte. Pochvál ju. No, ale skrát si oťaže. Dívaj sa, kam ideš. Dívaj sa, kam ideš. Dívaj sa. Teraz budete musieť ísť rovno. A pánvou, dobre? Tak a do druhej strany váha. A do druhej. A do druhej. Už. A do druhej. Jemne, s oťažami, jemne. Poď. Jemne oťaže. Dobre, pochvál ju.